La izquierda española es una mierda como el sombrero de un picador. En lo esencial, nuestros progres no son muy diferentes de sus homólogos europeos o norteamericanos, aunque arrastran, eso sí, peculiaridades que los hacen todavía más grotescos, más ridículos. Entiendo que buena parte del rebaño periodístico y los paniaguados del cine asuman sus tesis porque se vive más cómodo, se gana más dinero y se engorda mejor afiliado a la lazurda. Pero coincidirán conmigo en que hay que tener mucho estómago para sintonizar con una tropa capaz de alabar a los psicópatas islámicos, abrazarse a los torturadores chavistas y considerar progresistas a los proletarios de Bildu o a los xenófobos de Junts. Hay una serie de etiquetas de características que definen cabalmente al izquierdista español. Uno o una son sus enormes tragaderas. No es que acepten al pulpo como animal de compañía, es que asumen lo que sea si lo ordena el jefe o llega con el rótulo de socialista. Da igual que el brasileño Lula sea un ladrón de tomo y lomo, que el chavista Maduro ejerza de dictador feroz o que el sandinista Ortega arrastre hasta el estigma de haber abusado sexualmente durante años de su hijastra Zoiloamérica. Es irrelevante para ellos que los terroristas de Hamas violaran hasta la muerte a cientos de chavalas que cantaban ingenuas al amor, la libertad y la paz en el Festival Supernova, o que esos mismos tarados se fueran después a quemar vivas familias judías en los kibus próximos y terminarán llevándose como rehenes ancianos y niños muchos de los cuales ya han muerto les da igual porque otros de los elementos que caracterizan al progre español son una hipocresía monumental y una caradura bíblica lo acabamos de ver con el Mono Burgos al que los majaderos de Movistar han despedido por un chiste inocuo y lo hemos sufrido con el besucón Rubiales del que los del PSOE ocultan que era uno de los suyos y con pedigrí, porque para Mayor Inri es hijo de alcalde socialista con implicación en la estafa millonaria de los seres. Además de asumir que España no existe, y fue un invento de Franco, tienes que ser capaz de agarrar la pancarta contra la prostitución en la marcha feminista, aunque seas dirigente del partido del diputero Tito Berni, y del partido de porteros de Puticlub como el inefable Coldo. Y no basta con blanquear, legitimar y olvidar los crímenes de ETA para que tu amado Sánchez siga durmiendo en la Moncloa. Tienes que votar al PSOE o a Sumar o a lo que queda de Podemos para que los proletarios vascos y los golpistas catalanes vivan mejor y reciban más dinero que el resto de los españoles. ¿Saben la última de Sánchez y su cuadrilla? ya no están por la solidaridad entre regiones como valor constitucional. Se han inventado un concepto chusco para justificar adicionales claudicaciones, la España multinivel. En otras palabras, separatistas proetarras, xenófobos catalanes y meapilas vascos arriba y llevándose lo crudo, y nosotros, todos los demás, abajo pagando y sufriendo como galeotes. Esta es la izquierda que tenemos en España.